E tripartiet sigur ta bayendo den un esfera basta ameno, camina naturalmente cu na diferente ocasion durante di e calendario di aña e tres paisnan ta bini hunto y debati riba diferente puntonan di actualidad cu ta toca cada un di e respectivo paisnan. Pero banda di esey tambe nos ta usa e plataforma di tripartiet pa nos por prepara mucho mas miho pa e encuentronan di IPCO. Anto awe ta netamente un dje dianan caminda nos ta bay haci preparacion pa loke ta trata tur e puntonan cu nos tin cu bay atende mañan den e plataforma di IPCO. Pero den e cuadro di nos mes nos a hiba diferente, laga nos por bisa, discusion riba puntonan di actualidad manera slavernijverleden. Nos a atende tambe e parti di evaluacion di onderlinge regeling pa loke ta trata e landenpakketten. Anto naturalmente como e tres islanan cu nos ta evalua henter e parti di landenpakketten ey pasobra nos tur sa cu cada un dje respectivo islanan a ricibi un pakete di pais. Anto den e cuadro di esaki tabata tin un raportahe riba con henter e evaluacion di ehecucion di e landenpakkettennan aki a bay. Anto mi ta kere pa cada un di e paisnan laga nos bon bisa mester bay wak kon ta bay atende ku e of e rekomendashonnan ku a sali dor di e werkgroepnan aki. Dus mi ta kere komo Kòrsou tambe nos ta pendiente pa hiba debate pa loke ta trata e paketenan di pais teniendo kuenta ku dia 27 di aprel 2027 esaki lo bay vense, dus esei ta nifiká naturalmente ku komo pais nos tin ku fiha un posishon riba esaki. Pa loke ta trata e parti di e resolushon di VN tambe nos tin, laga nos ban bisa komo parlamento, nos lo bai instalá un komishon pa loke ta trata e parti di dekolonisashon. E nòmber ainda no ta konosí, esaki sigur lo bai tuma lugá den futuro, pero e parti tambe ku Hulanda a apstené for di e votashon pa loke ta trata henter e partinan ku a wòrdu konsiderá komo un krímen den United Nation kaminda Hulanda a apstené su voto. Esaki tambe ta un dje puntonan ku nos lo bai hiba diskushon na pais Kòrsou kuné teniendo kuenta ku nos tin un debate na tripartit tambe riba esaki. E Banko Sentral a kompartí esaki tambe ta un dje puntonan ku a bini dilanti. Anto den e kuadro di esaki manera nos tur sa el a biba un diskushon enorme na Sint Maarten kaminda pais Kòrsou mesora a tuma un posishon pa por yama un reunion, tantu un technische briefing y tambe Minister President pa por hiba debate pa wak kico ta tur e laga nos ban bisa e pro y contranan pa loke ta trata e Banco Central comparti, pero den e cuadro di esaki tambe nos por a tuma nota di un persbericht cu a sali ayera door di e dos gobiernonan tanto di Sint Maarten y tambe di gobierno di Corsou caminda nan ta bisa cu pa loke ta trata e parti monetario esaki sigur ta stabil. Anto nan a laga un professor bai laga nos ban bisa bai hasi henter un investigashon anto pa por bini ku rekomendashonnan pa loke ta trata e Banko Sentral kompartí. Dus mi ta kere esaki sigur nos ta despera di dje komo parlamento despues di e laga nos ban bisa e persbericht aki anto pa wak ku kiko ta bai bira e konklushonnan di e ekspertonan anto pa wak yori komo pais Kòrsou kiko ta bai bira nos laga nos ban bisa nos standpunt pa loke ta trata henter e parti di Banko Sentral kompartí aki. Pero gobièrnu a duna bon kla, tantu di Kòrsou i tambe Sint Maarten, ku no tin, laga nos ban bisa, konfushon pa loke ta trata e parti aki. Ta simplemente tabata tin diskushon di kua pais e, laga nos ban bisa, e Raad van Commissaris mester a wòrdu nombrá, si òf no, pero mi ta kere nan lo a yega na un un punto di salida, un konhunto, anto esaki sigur ta trese un pas di trankilisidat den e proseso mientrastantu ku e investigashon ta kanando su kaminda. It has been going very good this morning. The discussions were on point. I like the participation of so many members of the different parliaments as we spoke about things like the dispute regulation, again, because we really want to get that matter out of the way. And then also the slavery past. And in addition to that, St. Martin had want to just table for discussion purposes the matter of the Central Bank of Curacao and St. Martin. There have been some discussions ongoing about that relationship. So we just wanted to talk about it with our colleagues. So I was quite impressed again by the participation of the members and the discussions that we have had so far. It's always good to know where we stand on the different points that will be discussed in IPCO. And that and we don't have to have the same positions on matters, but at least we know where each stand. So that's why we would discuss the preparations for the IPCO and where needed, have further deliberations on the matter before we go into IPCO. If I take, for example, the matter of the slavery past, it has been decided that that will be an ongoing point for IPCO meetings. However, we in our tripartite now, we discuss that matter so that we can have at least an understanding and the same thing going forward on the dispute regulation, the geschillenregeling. There too, we would want to apprise our Dutch colleagues regarding where things stand because remember, we are now, or we have been, responsible for the draft dispute regulation that is now in process. Mi ta kere si nos wak e tripartiet te ku awor akinan, nos tabatin diferente temanan di interes komun, si nos ke yama asina, ku ta uno e geschilregeling, manera bo sa ku tabatin basta tempu andando. Por fin un lei di inisiativa a wòrdu entregá den e kaso aki dor di e Hefmen di Aruba pero representando tur tres pais den e kaso aki i el a bai Raad van State kaba, e tin un advies riba dje, dus awor nan ta e ultimo trabounan mester wòrdu hasí na dje, ora ki nan a kaba di disidí ku e kambionan proponí dor di, den e kaso aki, e delegashon di Kòrsou, e ta bai wòrdu mandá pa den e parti di e hurídiko di Kòrsou pa nan por duna nan advies. E ora nos lo tin e produkto final ku nos por entregá i asina yega por fin na loke ta bira un reunion públiko den Tweede Kamer pa por vota riba lei aki. Tambe nos a papia riba loke tabata e parti di sklabitut, kaminda ku diferente e diferente paisnan a duna nan punto di bista, spesialmente riba e momento di votashon ku tabata tin na VN ku a tuma un desishon, a tuma un votashon pero no a tene kuenta ku ningun di e paisnan kiko nan ta pensa riba e resolushon ku tabata tin riba mesa pa vota riba dje. Dus mi ta kere dos puntonan ei ta e puntonan highlight. Loke nos a pasa un rato riba dje tambe tabata bankonan sentral. Den e kaso aki Kòrsou ku Sint Maarten tin un banko sentral en komun. Aruba tin su mesun banko sentral i nos a duna kiko ta e punto di bistanan, kiko ta laga nos bisa ta e puntonan positivo ora ku bo tin bo mesun banko sentral. Entre otro e monitoreá bo bo moneda, garantisá bo merkado finansiero, wak por tin bon regulashon i mas pa mas ku tur kos e rapòrtnan ku bo Banko Sentral ta saka durante di aña kaminda ku ta yuda bo pa bo tene kuenta ku manehonan ku bo lo mester bin kuné i kiko ta e retonan ku abo komo pais ta enfrentando basá riba e rapòrtnan aki. Dus esei laga nos bisa tabata e tres puntonan ku nos a atendé te ku awor. I mi mester bisa el a bai den un bon sfera kaminda ku tabatin input di e diferente paisnan, diferente miembronan di e delegashon pa asina nos por yega na un produkto final kada biaha ku nos por ta orguyoso di dje. Loke ta keda awokinan ta un tiki mas di e parti di kon nos ta sigui strukturá nos EPCO, nos òf sòri e tripartit den e kaso aki i nos por bisa ku Nos a tuma e desishon kaba ku nos ta bai bin reuní mas ku un biaha pa aña. Dus den e kaso aki ya nos a reuní un biaha na Aruba, nos a reuní un biaha virtual i awor akinan nos a bolbe reuní akinan na Hulanda. Dus ta keda e ora un mas virtual, e ora di dos reunion pa hasi e kuater reunion pa aña pa asina bo ta por ta hopi mas efektivo i bo ta un tiki mas al kaso ora bo ta atendé ku e diferente puntonan. Mi ta sumamente satisfecho ku durante e presentashon di Mehinta, ora ku a trata entre otro e komishon ku ta atendiendo e parti di defisit demokratiko, mi a gusta e presentashon por ehèmpel di señora Arduin di parti di Sint Maarten, e forma ku el a splika E deficit democratico cu tin, e explicacion cu el a bay, manera manera nan ta bisa laagdrempelig, pa tur hende compronde ora bo ta papia di gelijkwaardigheid, dicon tin bia cada hende ta interprete na nan manera. Pero el a bisa, bo tin cu compara bo mes cu si abo ta un estatura cortico, Tin un ku ta un tiki mas haltu ku bo, anto un hopi mas haltu. Ora nos tur tin ku wak over di e muraya ei, si e muraya ta un sierto haltura, ta esun ku ta mas haltu, ku ta Hulanda, semper tin e bista general riba e situashon. Pa esun ku ta ménos haltu òf hopi kòrtiku, si bo duna, si bo bisa. ku bo ta trata tur tres a base di igualdat, anto ku bo ta duna tur tres por ehèmpel un blòki pa nan para riba dje, esun ku ta mas haltu ta wak atrobe mas mihó over dje muraya, pero esun ku ta kòrtiku ni ku e blòki ainda e no a logra mira over dje muraya. Ke men di, ora bo ta papia di gelijkwaardigheid, bo tin ku bai wak si por ta esun ku ta mas kòrtiku, bo tin ku dun'é tres blòki p'e para riba dje pa e por mira over dje muraya, lokual esun mas haltu ta mirando kaba. Anto, m'a haña e splikashon ei unu. Hopi laagdrempelig, pasobra esei ta e forma ku realmente nos tin ku ban mustra otro den Reino, partnernan, kon nos tin ku trata ku otro ora nos ta papia di gelijkwaardigheid, anto ku nos ta papia di wederzijds respect. Pa mi e parti di señora Arduin tabata e loke ku mas a a konmové mi awe pasobra mi a haña su splikashon i ora el a kaba mi a felisit'é tambe pasobra mi bis'é ku hopi bia nos ta bini tin diferente presentashonnan pero hopi bia nos ta keda zweef un tiki aki riba nan sin ku realmente e mensahe ta yega kaminda e tin ku yega. Resaltá i pa mi ta hopi importante ta e estudio ku aktualmente ta tumando lugá den kuadro di e défisit demokrátiko. Manera boso sa, kada pais a apuntá un eksperto ku awe a presentá, ban bisa, e kuadro di kon nan lo bai hiba e investigashon aki. Interesante tabata ora di nos a skucha ku tin mas ku 31 rapòrt òf sugerensianan hasí atraves di añanan Kon pa atendé ku défisit demokrátiko den Reino? Klaro, awor aki nos ta nos nos bishita di trabou, ma nos bisa werkbezoek riba e parti di envehesimentu ku sigur ta na nos kurason, ta un tema ku nos di parti di Kòrsou a pidi pa ta riba agenda. Tin ku bisa ku loke ta positivo awe, ku ta los di e inisio kaminda nos a sa di primi riba un par di punto ku pa nos ta importante. E echo ku nos ta drenta den e tema ku pa nos ta e kresementu, envehesimentu di nos pueblo, un tema importante pa nos komo komunidat. Nos tur a mira e efekto di aov, e impakto di dje riba nos komunidat, riba nos kuido. Anto awe nos a bai un parti práktiko pa mira kon nan ta hasi e konekshon den komunidat pa asina sòru pa grandinan akinan nan biba un tiki mas salú. Un proyecto nobo eigenlijk cu ta haciendo, anto cu bo por mira di experiencianan y comparti nan den Reino. Esey ta parti importante y mi loke mi ta haña positivo dje IPO aki ta cu nos a scoge algun tema selecto pa asina nos por bay profundo den nan, asina saca mijo cos afo pa nos pueblo. No sinta papia riba mil y un cos awor no bay cas cu nada, pero si algun tema hopi concreto pa asina ora bo bay, bo bay cu experiencia, bo por bay cu conocemento y bo por bay cu cosnan cu bo por comparti pa asina hiba na bienestar di nos pueblo. Bayendo te ainda bon, manera semper ta e kaso. E parti di e tópikonan tambe ta interesante. Vergrijzing ta bole bini riba mesa, ta algu ku nos tin ku tene kuenta kuné, vooral na Kòrsou, pasobra tin ménos yu ta nase. Tabata un tópiko, laga nos bisa un tema, ku ta rekargá diferente pais, vooral nos ku ta den Reino tambe i tambe Hulanda, Sint Maarten. Tur kaminda na mundu bo ta mira esei ta e tópiko ku mas ta resaltá, di ménos yu ta nanse ke mene vergrijzing ta grandi. Awe tambe nos ta tin e paper ku a wòrdu hasí dor di señora Westcott, tambe ta un punto hopi importante pa e samenwerking ku mester tin, ke mene koperashon ku mester tin den tur e islan riba temanan importante, e preparashon promé ke esei, promé ke reunion di IPCO. Ta sumamente interesante ku bèrdat nos tra huntu pa asina bo ta asina mas fuerte na momento bo trese diferente tópiko. Esei tambe tabata un punto hopi importante. E tema tambe di landspakket ta algu ku nos tin ku tene kuenta kuné pasobra ta yega e momento ku e mester ta kla. Ma ora ku nos tin un deadline pa binti 27 Ke men mester be wak awor aki kon leu gobièrnu ta ku tur e landenpakketnan pa asina nos pone man na obra pa solushoná sierto afsprakennan òf temanan importante ku tin den e proyekto aki pa asina nos por realis'é. Pasobra mi no sa ku ta be wòrdu verlèng pero e informashon mester bini di gobièrnu pa bo sa na unda nan ta. E voorgaande reportagenan nos tur ta na altura di dje. Pero bo mester sa precies na unda nan ta, unda nos ta bai, pa asina nos logra yega e deadline manera nos a. kombini ku e otro islanan. Nos a tin bishita tambe awe, hopi importante, e ecosystem, bo ta mira kon hendenan di diferente edat, vooral esunnan grandi, kon nan ta purba biba den un komunidat kaminda un ta yuda otro, un ta steun otro den diferente área, dus ei tambe ta algu importante. E parti di ehersisio tambe nos a mira ku nan ta bezig ku asina tantu aktividat ku tambe ta yuda baha e soledat ku tin bia ta reina bou di hende grandi. Bo ta mira e burennan ta biba ku otro, anto esei ta importante. Ta kosnan ku nos tambe mester kuminsá hasi na Kòrsou, pa asina no solamente den sierto barionan, pero tur bario tin un sistema kaminda e hendenan por kombibí mas ku otro. Awe nos tabata tin tòg un dia hopi fruktífero. Nos a para ketu riba puntonan di agenda i despues di esei nos a haña chèns di kana bai den bai Haarlem kaminda nos a tuma nota ku bo ta mira tòg e Bida kotidiano kaminda hende tin ku sòru pa hende ta biniendo bèk. Anto mi ta kere ku nos ku ta saliendo tòg for di un komunidat di Kòrsou ku nos a kustumá ku nos mester tei pa otro bo ta mira ku tiki tiki e ta birando algu komun den Reino. Mas importante ta ku nos tin ku komprondé ku den bida tin diferente fase. Anto hopi bia nos ta lubida e último fase di bida kual ta e parti ku na momento ku hende yega na edat adulto esei no ta nifiká bida kaba. Anto e ta un punto di hopi preokupashon pasobra si bo mira na Kòrsou tambe nos tin te maken ku vergrijzing pero hopi tiki nos ta hasi pa hende ku yega na e edat tersera den bida. Ta p'esei ta bon pa nos a pone lus riba dje awor aki pa nos mira ku no e echo ku un hende ta sesenta plus esei no ta nifiká ku bida kaba. Ainda tin bida pa nan i ainda nos tin ku sòru pa nan. En berdad na Haarlem, un stad masha bunito tambe, by the way. Nos ta ser conoci cu algun habitante masha, masha, masha simpatico, masha agradabel. Nos ta siña conoce con nan ta biba cu otro, nan cultura cu ta hopi, bisa un tiki otro for di ora bo ta den Den Haag, Amsterdam cu Rotterdam. Hopi leuk, hopi great. Bon, di IPCO mes nos ta spera naturalmente loke ku semper nos ta spera òf ku nos ta traha p'e, esta di logra kosnan positivo ku resultadonan positivo pa nos komunidat. Den e kaso aki nos ta papia over di sklabitut, tambe nos ta nos ta papia ku e grupo di ekspertonan ku ta bezig ta trahando riba un proyekto pa bin ku un rapòrt final na sèptèmber òf òktober riba e loke ku nan ta rekomendá ku ta hopi hopi nan ta bisa hopi tentativo. Nan a duna nos algun hint awe ku ta hopi bon. Finalmente nos ta kere ku trahando huntu sigui sigui forsa sigui primi papia ku otro habrí nos lo yega na bienestarnan fruktífero pa nos komunidat.